Ba seo cluiche deireanach a bhuaigh in Bhrasaíl in a Chorn dhein 2014. Agus í brú ná mórathe an buaicphointí na gáilt. Sné fuirin na Bhrasaíl, fiosóga rinne bhain acu. Capín ar ghuineile. Sin filmór scolarí a thugaigh ar peckerman na Cholóime. Sin é fuirin na Cholóime an son. Ba an cluiche deireanach a dhéimar Neymar sa chomórtas chomá. An chic chuin a seoigh i dul thar ceann gachéanana go dtí gur chamáin silbhisteach san angaché sa 17 ómant. Chail sé an marcálaí chuig an Bhrasaíl chun cín. Tá taithí bhaithigh David Luiz ar na cicinna fadachar, agus bhí dígur stábhrí sin ar spíne dírig an falle éagsúla, harag an réitéir lína púdar, tá bhéir, fé mar a stóildóibh a rihin chomórtas seo. Ach nar bhíh mar a chneag sé sin isteach, é a tuairt cice de bhratach an chuoine mar chéile. An cúlbáir fágtha gan éon chans agus cosabháin ag an Bhrasaíl i gluthe an leithcheannis. Mar a bhain agus an Bhrasaíl a gine na Gearmáine níor ghéal An Cholóim tar éis dó an áid. Gus ganach duine mod fágtha Chnóthaigh Rodríguez cic finós gan cheist faoi. Daimsigh sé an cúil ón spotta tuairt seans an Cholóim a ríis. Bhrasaíl a dó An Cholóim héin ag a bainte seo. Cuma mí chumpárdach go maith ar Neymar agus an ghobh ar filmór. Cad é bheann. Ba bheilíseach an bhaise sin ó Juan Zuanaige. Sin é chumad Neymar amach an goideile an gomórtas. Achas cuma bhíoch buaite ag an Gearmáin ar a péascéile. Scór deireadh in Bhrasaíl a dó An Cholóim a héin.